Alau guay tei, dingpan mai na ding lo. Chingzaylou. Alau guay tei, reng ding lo tau, lam thau. Nang zauc nuhmei ball thei duk nang mei. Hu thei duk vat, hu thau duk vat. Ding thau tho, thau tho, ding thau tho. Alau nunc tei, alau nunc tei, ding pa lo. Alau nunc tei ding pa khwang khou e. Khwang ai, start lo khwang khou e. Ready? One, two, go! Hey! Hello, tang thei, ta sa bi tang thei de. Ikham chu, tang, tang pa khou. Pa khou, han mei za de thei the, han mei za de thei the. Bi tang thei the. Ding thau lu tho. Han na mei tho. Cheers. Tuang han na mei za tho. Nang pak tak, nang pak khen, nang pak tak, nang khen. Okay, nang khen. Zena. Hey! Start! Start! Kuna padat tiya. Mai tang ni pheto. Kuna wai no khe. Kuna. Hello. Volleyball tournament sai. Ha? Hello. Men Society tuang team hei tournament style tei lou kan the. Hello. Start. Tau hei tournament sai tei lou kan the. Committee tuang team pen tei na just lou ni. Tournament sai line chak kung su lou tho. Disqualify sw ni. Disqualify sw ni. Disqualify sw ni. Cheers na sw ni. Lo the, lo the. Hello. Hoi the, hoi the. Volleyball start. Volleyball tuang final match na kai lou khang, Gansimei tuang team le Men Society, kamei tei line cham swlou ni khang, three versus one. Cham swlou ni mei, committee, Young Sport Committee tuang team tei just guanglou tho, kau bam the. वाह मोदी जी, वाह, वाह, वाह। Three versus one. अब नहीं मानेंगे। Nang paksa phu phu te ngam ni tuang e. Paksa phu phu te ngam ni tuang e. Tau hei last, kam hei, last second. Tau third kapa bane, mei nang pang khou hei. Third kapa bane. Short. Third. Acha, hoi de, hoi de, hoi de. Kani sa di the. Kani thina. Bam ni tho. Than na kani the. Fresh khat ning ni kha tau tho. Oh, this, mei tei, reach na mani the. Kanei lou tu ho kan thum ko the. Oh, tau tau ko mei sung the tau tau. Ready? Bound tiki, game na tiki. Ready? Start. क्या करूं मैं, मर जाऊं? पानी पी। मेरी कोई फीलिंग नहीं है? हाँ, ठीक है, पानी पी। तुम्हारी फीलिंग तुम्हारी, ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੌਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ। Oh, khatna kani the third lalou the. Third lalou Monica. Tau hei. Tau but. Tau but hei lou tho. She is the third round the. San da ngai ko na. Tau tei lou tu. Tau tei lou tu. Chowki tei. Tau dang tei lou tu. Tau dang tei lou tu. इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? क्या तकलीफ है इनको? Tuna akhat le, meipui akhat tau hei, kanei thau thau na rui na ningting cho, thau thau na rui phay than cho, twmei tei, zauc puni the. Ready? Thei han na nuh mak khe, thei han na nuh mak khe. Oh. Ready, go! Tau, ta zauc ta nu, tau, ta zauc ta nu. Tau, zauc ta nu, tau. Round lou khou tei pau, round peng khou tei pau, round peng khou tei pau, round peng khou tei, round peng khou tei pau, mei tei disqualify the, zauc na bam e. Mi zai pun the.